Æja, Friðjón Einarsson, góð frammistaða hjá samfylkingu en meiri hluti, núverandi meiri hluti í Reykjanesbæ fallinn og hver eru viðbrögðin við því? Mér finnst þetta dálítið sorglegt. Við erum mjög ánægðir með hérna, okkar fylgi. Þetta er náttúrulega stór sigur fyrir okkur. En ég er dálítið svekktur við því að meiri hluti skulle hafa fallið. Og ég myndi halda það að næstu dagar farið að tala saman. Þetta er flókin staða og það eru margir möguleikar upp á borðinu. En fyrstu kostunni okkur að halda núverandi meiri hluta og bæta aðeins í. En þetta er búið að vera æsi spennandi barátta og kannski drengilegasta kosningabarátta sem ég hef tekið þátt í. Það er engin leiðindi, ekkert vesinn, menn eru heiðarlegir og mikil gleði í þessu. Þannig að ég sátti við baráttuna og okkar niðurstöðu, mjög gott. Svona þegar þú horfir tilbaka, er eitthvað sem að hefur þurft að gerast öðruvísi heldur eða fannst þér þetta bara góð barátta? Nei, ég náttúrulega daldið svektir við því að fleiri skulu ekki kjósa. Og það kannski okkur að kenna stjórnmálmönnum að geta ekki náð betur ungt fólks, en ekki bara ungt fólk, heldur það eru margir á mínum aldri sem kom ekki að kjósa. Og það finnst mér dapurt. Við þurfum kannski endur sko þetta. Nú erum við að lifa kostningabaráttu á hérna, Facebook og Instagram og það er ópersónulegt sko og það er maður ósátt við. Við þurfum eitthvað að breyta í þessu. Kannski hafa meira beinna lýðræði eins og við erum búin að lofa, beinar kostningar og fræða fólk betur en við höfum gert. Og við höfum kannski setið á fastir inn í þrír miðaldra kallmenn, hérna fastir inn í herbyggi, sko. Það má vel vera. En talandi um nýjan meirihluta, því þurfið einn fulltrúa í viðbót og getið valið úr þremur flokkum, miðflokknum sem fekk einn fulltrúa, Framsóknarflokknum sem fekk tvo og Sjálfstæðisflokkurinn sem fekk þrjá. Já. Er eitthvað sem að þú getur sagt okkur? Ertu að fara að hitta þetta fólk? Já, við erum búin að ræða saman, ég hef búin að ræða við flesta flokka núna í kvöld, en ég, nú fer maður bara heim og sefur á þessu og vakna stemmi fyrir málið og hugsa meira og sé hvað er, þetta er flókin staða. Það er erfitt að vera mörg og ég er ekki tilbúin með einhverja yfirlýsingu núna, en vonandi hef ég það 3-4 morgun, þá er ég klár, þá ringi ég í þig. Áttu vona því að það gangi hratt fyrir sig að mynda nýjan meiri hluta? Já, ég á vona því. Ég held að þetta verði ekki flókið. Þetta er bara spurning um svona hvort þetta sé, hvorum einn þetta er. Ég held að þetta verði fljótt að ná samkomulagi. Það er ekki mikill munur á milli flokka í stefnumálum. En það er svona stundum sko að þeir eru svona margir, þá er þetta dálítið erfitt. Þannig að við þurfum að svona aðeins að sofa á þessu og hugsa þetta vel, sko. Það er vissulega hægt að mynda splunkun í að meiri hluta, sjálfstæðismenn, framsóknarmenn og miðflokkur. Sko, það er hægt að mynda tveggjaflokkastjórn, þriggjaflokkastjórn, fjóraflokkastjórn og það er bara spurning hverju ná best saman í þessu. Já. Við förum yfir stefnumálin á morgun, ég ætla að reyna að hitta alla á morgun og fara yfir með þeim og sjá hvernig við getum við lent þessu. Þetta er dálítið sérstök staða sem við erum í núna, við erum í 8 stöðu og þetta verður bara gaman á morgun hvernig þetta fer sko. Það verður spennandi. Gangi þér vel. Takk fyrir. Takk.